Reit, dal I ddod, mi fyddwn ni'n cwrdd ar rhai o ffrindiau Rowland a Nigel. Os, a ffrindiau dyn nhw. Rhydian, ti wedi cael y cyfe I ddal dy anadl di erbyn hyn. Pa mor bwysig yw ffitrwydd I ti de? Wel, yn bwysig iawn, chwad. Y ffordd rwy'n trin gyda'r stres o perfformio I fynd yn y gym a just rhedeg a cadw'n heini. Mae'n bwysig I fi. A wrth gwrs mae'r album cynta ni'n dymas cynir, siwm ma hwnna mynd? Odi, wel, wi wedi bod I ffwrdd yn yr un o dyleithiau yn recordio'r album. Mae'n dod allan ar y 40 o'r Tachwedd, dwi'n edrych ymlaen. Disgwyl ni mlaen at hwnna, ond mae dyn ni gip exclusive nawr yma ar Bwrwr o'r hyn mae Rhydian wedi bod yn gwneud dros misoedd diwetha. Hello, Sharon. Hey, lovely to see you. Nice to see you too. I left you a message. I got. A little bit coming back, seeing the whole sort of director and set coming back. Yeah, brings back memories. I'm coming home again, where the mountains and valleys and rivers whisper your name. Safon wel yn uchel iawn blwyddyn hyn, yr X Factor. Yn merched rhagorol eleni. Dyna beth mae Simon wedi dweud. Felly ffoi bet ar y merched. O'n i'n cofio watch ti'n from canes ti gyda Catherine Jenkins ar X Factor. A ni'n ddwl, na par neis y gilydd yna. Beth y ti'n meddwl nhw? Reit, fe'n amser nawr ni Bwrw'r banc! Mae'n byd felly, un capteniau ni Bwrw'r banc nawr, a dangos I ni 3 person maen nhw'n dweud bod nhw'n abod. Ond cofiwch, mae Nigel a Rowland yn enwog am I Barky Pies. Felly, dim ond un bydd yn ffrind go iawn. Rowland? O, come on. Na'r ffrind arall I fi nawr. Reit, gyda fan hyn, Dai Davies, fe yw athro fi yn ysgol yn ymarfer corff. Pwy ysgol o't di dysgu dau? Ysgol Gymsant. Siwrd ddisgwyl oedd Rowland? Myfyrfwr perffaith. Tawel, dim trigioni, dim nonsens. Dim fe, wel, so fe wedi dysgu dim, yna fe? Awddeitha da, mae'n rhaid gorff hefyd. All right, okay. Reit, a nesaf sef hyn, Mona Rhys, yw wedi hwnna yn cariad cyntaf fi. Fi wedi. A hi oedd technically torri fi mewn. Mae'n gofyn cwestiwn? O, sy'n eisiau gofyn. Mae'n gofyn cwestiwn? Pwy mor hir parodd e? 10 munud. Beth oedd oedran e? 16. Da iawn yna. A dwi'n eitha fan hyn, Dai Rhys, a we Dai Rhys, athro Cymraeg gynta fi. Siw bydd y treigladau Rowland yn ysgol? Ddim rhy dda, gweud y gwir. Right, good point hwnna, actually. Hi dda. Imogen? A pa ysgol oedd e? Yn Tyddewi, Tyddewi. Rhaid ar ddigon o dwlun, pwy fe liwyd e? Pwy mae'n gweud y gwir amdano? Efe Dai, efe Iona, neu efe Dai. Dyna'n cynta ti'n meddwl? Ti'n meddwl, siwr? Ie. Cynta, ni'n mynd o'r cynta fan hyn. Y gwir yw. Ni'n mynd mlaen. O na. Right, Duncan. Hwn oedd y bachan cynta I fi ala off erioed pan yr Pryd o le? 10, 15. 2004. 10, 15, 2004. Pa tîm wedi wari? Blaenau. Pardon? Blaenau. Unwaith eto? Blaenau. O, reit. Rhaid nesa? Nes I ala Aled off mewn gym, a then really galed Aled off achos mae Aled yn cousin I fi. So nes I newid meddwl I a sydd ddim ala fo.
Un cwestiwn lle wedi, eto boi ochr arall ti, efo'r Rhydian mewn 20 blwyddyn? Fel ti perthyn e? Mae'r 21 yn brawd. Da iawn. Beth ges ti halo off am? Wel, fel arfer stampo. Ie, mae un wedi gwi. Hwn yw'r bachan cynta nes i ala off am pwno chwaraewyr lawr yn Cydweli a ddeware i tumble a wedyn ar ôl cael ei ala off a ddeware Cydweli. Sut ti'n gofio pan mae'n mor tew? Na. Be nes ti cael ala off? Sy'n cofio. Pan halodd e ti cael ei rhywbeth? Wel, oedd yn sebon y fi. Right. Rhaid yna chi benyn hynny. Rhaid yna. Ricard. Ond yn gynta halodd off, mae'n mwyr ifanc yma. Mae'n bod refor am ti 40 years. Gwyrdd A lede. Oh, no way! A lede yw e? Hanner y stori'n wir, ond y gwir yw Duncan. Goswch chi, Nigel enillodd y row nawr. Nigel.